Final Fantasy 13 poelettidele jõudmine tekitas mängurites kahtlusi. Kas Square Enix hakkab oma hiilgust kaotama? Kaua polnud nähtud nii lineaarset trollimängu, mis omakorda tähendas, et Final Fantasy üks parimaid omadusi oli vägivaldselt kõrvaldatud. Fänne sellega kindlasti juurde ei võidetud. Kas mängu järg suudab midagi muuta? Fantasy 13.2 jätkub sealt, kus eelmine osa pooleli jäi. Arvatakse, et 13. osa peategelane Lightning hukkus peale kokkuuni kukkumist, kuid leidub ka neid, kes usuvad vastupidist. Üheks neist on käesoleva mängu peategelane Sarah, kes pärast veidra tunenägu leiab end keset meteoriidi langemisest tekkinud kaost. Look at her. Asleep like a baby. Hey, let's all yell Sarah at once. Ta päästab tulevikust pärit Noel, kelle olevat saatnud Lightning. Kaaslaste skeptilisusest ja hoiatustest hoolimata otsustab Sarah koos Noeliga minna Lightningut otsima. Algab ajaväravate, anomaaliate, paradoksside ning artifaktidega pikitud seiklus erinevates aegruumides ning dimensioonides. Mängu algus on rahulik ja tegelaste taustalugude avamisega ei kiirustata. Peamisteks probleemideks tunduvad olevat Sarah riietuse salapärane vahetumine ning Snow-nimelise kassi kadumine. Esimese mängutunni tulemusena näib mäng olevat suunatud teismelistele tütarlastele. Ainsaks olukorda päästvaks momendiks bossilahingud, mis oma muusikavaliku eriefektide ning suure joonelisusega panevad ka keskealise mehe põnevusest värisema. Mida enam loos edasi liigutakse, seda harvemaks muutuvad kassipojalikult nunnud ülepakutud stseenid. Põhilugu on võimalik läbi mängida umbes 30 tunniga. Sellisel juhul peab silmas pidama fakti, et paljud maailmad ja ajahetked ei saa piisavalt tähelepanu või jäävad kogunisti suletuks. Iseenesest mõistetavalt vähendab see mängu emotsiooni. Ajakulu suurendamiseks pakub mäng kõrvalmissioonidena maailmu, mis ei ole otseselt tooga seotud, kuid pakuvad head täiend. Samuti on võimalik leida mõistatusi, mis tunduvad juba eos olevad väljakutsed ning mille edukaks läbimiseks ei piisa ainult Final Fantasy maailma une pealt tundmisest. Kuigi Final Fantasy 13.2 näol on tegemist järjega, ei pea loo mõistmiseks olema kursis eelmise osaga. Mängimisega saavad hakkama ka need, kes pole varasemalt seeriaga üldse kokku puutunud. 13.2 lugu on piisavalt terviklik, tugev ning eraldiseisev. Soovijatele on jäetud võimalus tutvuda varasema osa loo ning tegelastega. Seega puudujäägi pärast muretsema ei pea. Mängu peategelased tunduvad esimeses pooles kuivad ja ebahuvitavad, kuid see kõik muutub loo kulgedes. Nende tõelised isikuomadused, unistused ning eesmärgid tulevad välja alles mängu lõputundidel, korvates eelneva teadmatuse. Tasub välja tuua, et ülejäänud tegelased on väga läbimõeldud. Olgu nendeks siis kohustusliku kurja rolli täitev Kaius, salapärane Joel või Hope, kes proovib mõistusega maailma päästa. Mängu iga maailm on loo seotusest hoolimata väga eraldiseisev. Tootjad on seadnud rõhuasetusega pisidetailidele ning ühe ja sama koha külastamine erinevatel ajahetkedel ei pruugi kohe äratundmiseni viia. Kui lisada veel maailmad, mida külastatakse vaid ühes ajas, tekib väga terviklik ning vaheldusrikas valik keskkondadest, alates lumistest mägedest, lõpetades päikseliste mererandadega.
Vahele jäävad ulmelikud tulevikutornid ning teispoolsused. Igaüks peaks leidma endale rohkem kui ühe lemmiku. Olgu selle ajendiks silmailu, visuaalne teostus, seninägemata fantaasiad, juhuslikult genereeritud vastased või sõbralike ülesandeid jagavad tegelased. Final Fantasy 13.2 sisaldab endas eelmisest osast tuttavat lahingusüsteemi Auto Battle, mis laseb ühele nupule vajutades arvutil genereerida sobivad löögid või võlujõud. Nagu nimeski öeldud, toimib see suhteliselt automaatselt ning laseb keskenduda laiematele probleemidele ja strateegiatele ning vahel isegi veidi pikemalt konkreetse eesmärgide toimuvat jälgida. Samas leidub tihti olukordi, kus parema tulemuse saavutamiseks tuleb Auto Battle'ist üldse loobuda, eriti bossidega rinnud seastud. Olemas on ka Command Synergy süsteem, mis laseb lahingu siseselt muuta tegelaste strateegiaid, mis omakorda suurendab erinevate lähenemiste võimalusi. Suuremate võitluste korral kasutatakse mängutootjate seas järjest populaarsust koguvat mängijane poosaavuse proovilepanekut, mis Quick Time eventide asemel nimetatud Cinematic Actioniteks. Kuna mäng paneb väga suurt rõhku visuaalile, eriti Cinematic Action seenides, võib ebaõnnestumise taga tihti olla suu ammuli vaatepildi imetlema jäämine, mitte teadmatus puldi nupuasetustes. Mass Effecti eeskujul on ka kasutusele võetud dialoogide valikuvõimalus. Nende roll tundub aga olevat teisejärguline ning tihti sooviks, et kõik valikuvõimalused oleksid erinevad variatsioonid lihtsast lausest ei huvita. I won't ask then. Siiani pole üheski Final Fantasy mängus olnud koletistel nii suurt osatähtsust. Nimelt on neid võimalik oma kasutusse haarata, arendada ja täiendada samamoodi nagu mängu peategelasi ning neile seadistada erinevaid rolle ja strateegiaid lahingus käitumiseks. Selle tulemusena võib tekkida Pokemonlik kogumishasart, mis sunnib tunde otsese eesmärgita juhuslikult genereeritud lahinguid otsima, et soovitud koletis oma meeskonda võita. Peale kolli omastamist on mängijal vaba voli uue kambajõmmi läbimõeldud disaini omalt poolt vürtsitada totrate elementidega, näiteks sinise mütsikesega lahinguroboti peas. Muie suul on garanteeritud. Final Fantasy on tuntud oma fantaasiaküllaste maailmate ning tehniliselt täiuslike visuaalide poolest. Kui sellele lisada veel kaasahaarv lugu ja meeldivad ning samastumist luovad tegelased, saab kokku väga hea mängu. Kui Square Enix soovib selle mängu väljatoomisega vabandada, saab öelda vaid üht. Anname andeks. Sorry. All dreams have to end sometime. You've helped me wake from mine. We have to stick together, Noel. I've got no one else I can count on but you. We have the same hope, the same road to travel. We will change the future!